Shalom Mama Nginang dan teman-teman remaja. Apa kabar semuanya? Perkenalkan, saya Nikolas Simarmata selaku Ketua Panitia Bible Camp Remaja 2024. Perkenalkan, saya Jessica Octavian Nilmandal selaku Wakil Ketua Panitia Bible Camp Remaja 2024. Halo semua, perkenalkan nama saya Andre Stefino Sianturi. Dan saya dengan nama Gita. Wah, udah bulan Juni nih, yang artinya sebentar lagi kita akan mengikuti kegiatan Bible Camp Remaja, teman-teman. Teman-teman pastinya udah pada tahu dong kalau kita akan mengadakan Bible Camp Remaja. Tema Bible Camp Remaja tahun ini ialah Crown Chaser. Dan subtemanya adalah Remaja HKBP Serpong memahami dan mencapai tujuan hidupnya di dalam Kristus Yesus. Kegiatan Bible Camp ini akan diselenggarakan pada tanggal 5 sampai 7 Juli 2024 di Villa Mutiara Megabendung Bogor. Nah, teman-teman, di acara Bible Camp kita ini akan dihadiri oleh beberapa pembicara yang berbeda-beda di setiap sesinya. Tak lupa juga akan ada games dan kegiatan api unggun yang gak kalah seru loh, teman-teman. Jadi, pastikan teman-teman semuanya mendaftarkan diri di formulir yang telah dibagikan Abang KKPDR ya. Sampai jumpa di Bible Camp 2024 teman-teman remaja. Bye-bye. Yesus memberkati. Horas!
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Lehet nai di atas ni akadolok, akapat ni parbarita nauli, na patubegehon hadameon, na mamaritahon barita nauli, na patubegehon hatuaon, na mandok tusion di batam do bakit raja haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, hodo namanobus portivion, marhite mudarmu nabadiai, di jauh hodo torop halak, asa pasi dohot mamaritaon haluaon na pinatupami dihami, asi maroham, lehon mahiras niroha dihami, laho marbarita nauli, saya ajari mahami, maka surukon parsuruan mi, sian akka odeng di portivion, urupi mahami, asa say toktong rade mangalehon nasa gugunami, tu hararat ni harajaon mi. Amen. Marende sian bukuende nomor 110 alu ayat sada dohot opat. Tatangi humma pati ni debata natar surat di buku 2 Timotius bidu 4 ayat 2. Jami tahon hatai hajon jokkon ditiki na une nang so une pitsang paingot apoi marhite-hite nasa labas ni roha dohot pamodayon ido sahatna atong rap mangido gogo mahita siat Tuhan debata laho mangulahon nahombar tu patik nai. Ale Tuhan debata saya pargoi mahami mangulahon hombar tu patik mi. Amin. Maredesian bukuende nomor 516 ayat sada 12.
Tatopoti ma saddo dosatta martang yang mahita. Ale jauh bade bata amanami parasi roha na sumurung. Dilehon ho do sodang mi patiurhon dalan nami Tuhang uluan. Jala di halomohon rohamdo asa tung sadok na marhosa mian di bagasan sodang hatirun nasyakko. Narodo hamin waeng tuadopanmu manopoti dosa nami. Jumodjo taddo hami mauhom di bagasan haholomon nami. Dang huukap hami pikiran nang rohanami manjakkon sandok sodang hatiron nasiakko. Ale Tuhan, asi maroham dihami halak perdosaon, asi maroham. Ditoku-toku hodo hami marhite ragam ni pangajarianmu. Dipakulingi hodo hami marhite hatam na tersurat di buku nabadiai. Nang marhite pangajarion dohot jamita na pinasat ni akan naposom. Alai jot-jot do paula sohu tadikon hami akka pangajarion nang jamitai. Hurang do ringgas nami magguruhon. Jala pahusor-husor hatami dingolu nami nama bain hami saimian di haholomon. Ale Tuhan, asi maroham dihami halak perdosaon, asi maroham. Disuruh hodo ganup halak naung majalo sodang mi gabe siti dagim. Laho mamaritahon barita nauli tu sandok na tinoppa. Alai jojot do hulau sihami parsuruon mi. Daikon marsinodang manian ngulunami tada ni naung hujalo. Jala huhanguluhon hami sondang mi. Hurajumi jala hutopoti hami. Do dang sian nasa gugunami. Papatarhon sodang mi. Marhite pangalahon nami si ganupare. Ale Tuhan, asi maroham dihami halak perdosaon, asi maroham. Di halomohon rohamdo asalam martaba akahala na porsea. Jalan na pinaluan ni holongmi. Alani disuruh hodo sadok huriam di portiwion. Patupahon ragam ni ulaon. Marbarita nauli asalam torop akka na porsea. Asi maroham di huriam. Jala marpamuati maroham di hami. Ala jot-jot hulau si hami. Parsuruan mi palabas maroham. Mida hagaleon ni huriam molo sipata gumodang hulehon hami roha nang pikiran nami. Para dehon akka ulaun seremonial sabing hape lupa hami di akka dongan namar hasi holi sinodang mi dohot namak kalunguton pangurupion. Ale Tuhan, asi maroham dihami halak perdosaon, asi maroham. Amin. Tatangi homma baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosatta. Songon sitong na manguluahu ninna Tuhan Jehovah tung na solomo dorohakku mida hamatean ni halak parjati so ikon mida hamumulak ni parjati tumadikon dalan na nian asa mangulu ibana hasa ngapumma di debatana di gijang. Amin. Maredesian buku ende nomor 730 ayat sada sahat 2.
Matangihon mahatani di bata, turpuk di hari Minggu sadarion, iman atas surat di Evangelium nisi Markus, bidu 10 ayat 14 saat 10 lalu. Dungi muse uju hudul nasida mangan, di pataridahon madirina tu 10 sadai, di pisang maganggu, dohot jogal ni roha nasida, ala soporsea nasida diaka naung marnida ibana, naung hehe sian namate. Naporsea jala tardidi, dapotan haluaon, alai nasoporsiai hona uhumdo. Joputon nasida doa ka uluk, jalan nang diinum rasun hamatean, dang pola mahua nasida, ape honon nasida ma tangan natuakan namar sahid, gabe malum ma hilalaon na, idosat na, martua doaka natumangihon hata ni debata, jalan apeotsa, amin. Marede sian bukuende nomor 650 alu ayat 1 2. Taha tidak koma hapor siatai songon na hina tidak kon ni dongata di sandok portiwion rap mahita mandok. Ahu porsea di sampai coba ido anak aguguna kudusan na tumo pangen lidotan. Ahu porsea di Yesus Kristus anak di bata jawaban sadai iman itu boni si Maria nagabi-gabian sonten ton di perbadia andura subuhan hidot tuata pangunan ini di panggung selatus nama terpajal di mana di pinar silang atur tubuh tol tanam namun mangulu di lepat tuhun nama itu surgu lauhul di siamon di bata jauba namanya parguna sudusani di simai barang pamulok sugut tu tanon mangu mihalak dah maulu dan amate au kursia seperti dia dalam sada huru dan badia huru hatu peren Kristen akan badia taten dosa do dia teman dok mulak mangulu sogot dia uno mate do dia mural murah sudah amin. Tabigi ma tikting na masa di Minggu sadarion. Parhalado hagabe serpong pasahaton selamat hari Minggu jala selamat madohoti parminggun
di bagas joro dohot na patupahon parmingguan di bagas Taganup barsada-sada. Laos huhut ma pasahaton nami sian parhalado selamat ulang tahun turuas ni huria nama ulang tahun di hari hatu tubuh dohot nama ulang tahun parsarepeon di mingguan. Diramoti jala di pasu-pasu tuhat tama hita saluhutna. Titing Minggu 30 Juni 2024 nomor sada. Goarni minggu ta ima minggu kelima dung Trinitatis. Sadarion minggu 30 Juni 2024 masuk mahita tu minggu kelima dung Trinitatis. Trinitatis nomor lapatan hasi tolu sadao ni debata ama dohot anak dohot tod di perbadia. Topik minggu sadarion ima hamudo surat ni Kristus. Paduahon jubileum 125 tahun Seding HKBP. Di hari Minggu sadarion 30 Juni 2024 di Patupa Huriatta HKBP do pesta perningotan jubileum 125 tahun Seding HKBP. Jala laos marpardomuan taringot tusi diganuk permingguon minggu diri Huriatta pakiot tama tata ibadah khusus na sinagihon ni kantor pusat HKBP dalam makalason jubileum 125 tahun Seding HKBP. Saya di pasu-pasu Tuhan masudi rangkaian ni kegiatan jubileum 125 tahun Seding HKBP. Patuluhon ruas napida. Mamuka sadarion minggu 30 Juni 2024 keluarga Wandi Maharaja Inang Kersenia boru Raja Guguk rap dohot dua halak yanakon nasida. Nasian Ui Efrata dang be tarsurat nasida gabe ruas ni HKBP Serpong. Ala nang pidda nasida tu HKBP Buturaja Resort Muara Distrik 10 Hubang Habisaran. Nomor 4 maka tidakon haporsion khusus di hari Minggu 7 Juli 2024 di Minggu pukul 10.00 WIB patu paun ni Huriat tado acara maka tidakon haporsion khusus tu Jericho Bastanta Sihotang ruas Parguru. Palimahon pakobasion pertandingan week. Patu paun ni Huriat tado pertandingan week masuk pukul 20.00 mana pukul 2 borngin dari Rabu tanggal 7 Juli 2024 di Wik Philadelphia nama jabui keluarga Situa Amran Sinabela Inang Haryani Borumanurung, keluarga Nasir Luban Gaul Inang Menterika Borumanulang. Rabu 7 Juli 2024 di Wik Ebenezer nama jabui keluarga Nyonya Delima Tapubulon Boru Silitonga, keluarga Guntur P Tapubolon Rita Borumanulang, keluarga Amang Biron Nain Sambin Purba Inang Imelda Boru Tapubolon. Di hari Kamis tanggal 4 Juli 2024 di Wik Nasaret nama jabui keluarga Situa Roni Elmat Sihombing Inang Juniarta Masriani Borumanurung, di keluarga Nyonya Elvi Sirait Boru Nenggolan, keluarga Amang Marulam Tapubolon Boru Manurung. No, di Wik Betel di keluarga Amang Reinhard Immanuel Marpau Inang Jessica Cindi Boru Sibarani. Paunopon penerimaan guru sekolah minggu. Hobar tu pertambahan jumlah ni akka yanakon ni Huriatta sekolah minggu manang ASM tung dihilala Huriatta do hinarikot ni nama nabai akka guru sekolah minggu. Nama kobasi di pelayanan kategorial sekolah minggu. Alani marhite seksi sekolah minggu madas-das dohot matsosoi
akka ruas ni huriatta HKBP Serpong asa rade gabe guru sekolah minggu manangge SM akka hato tuot taringot tu perekrutan guru sekolah minggu ima ruas na terdaftar di HKBP Serpong berkomitmen laho makobasi akka dakdanak di tongani huria rade laho maddohoti nasa pembinaan guru sekolah minggu di tongani huriatta naringgas rohana laho maddohoti parsermonan guru sekolah minggu minimal marumur 10 tahun dohot berpendidikan SMU jalanunga makatidakon haporseaon tuak karuas ni huria narade jala ukap rohana laho makobasya kadakdanak sekolah minggu gabe guru sekolah minggu boima dihubungi akka parhalado ni huriatta papituhon akka ulaon ni HKBP Serpong nanaeng di Patupa ima Parjolo Bible Camp Remaja HKBP Serpong 2024 naeng di Patupa di hari Jumat saat tu minggu tanggal 5 saat tu 7 Juli 2024 maringanan di Villa Mutiara Gadok Mega Bendung Bogor. Nah berikutnya workshop seksi musik HKBP Serpong. Naeng patupahan workshop bernyanyi dengan baik di hari Sabtu tanggal 6 Juli 2024 pukul 00 saat pukul 12.00 WIB maringanan di gereja HKBP Serpong. Songonima suara nititing sadarion hatorangan naum mapit tarigot tu akka barita titing doh titing parhepengon boi mataida di titing naung disagion di WA ganuk wik. Tabigi ma Qur'ama.
Marendesian Bukwende nomor 510 ayat 1 sahat 2. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti akati-ati dohot pikiran mo nabi. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus. Hata ni debata di bagasan parminggota. Di minggu palimahon dung Trinitatis, jala laos di pesta Jubileum 125 tahun sending HKBP. Ima natar surat di 2 Korin bidutolu ayat 2 sahat rodi ayat ono. Songonoma didok hatani Tuhata. Hamudo surat nami, naung sinuraton tu bagasar rohanami, natinada jalajinahani saluhut jolma. Aitadado hamu surat ni Kristus nahu paturehami. Sinurat sodohot tinta, marhite sian toddi ni debata na mangulu, ido. Dada tu panuratan batu, alai di panuratan daging, ima ate-ate. Pos dorohanami taringot tusi, tu debata marhite-hite Kristus. Dada tahu hami sian diri nami, anggotung mamikiri agia aha siat diri nami. Sadok siat debatado hatawon nami. Ibana do patau hok kami gabe parhalado di padan naib baru, na marhite sian todii. Dada marhite sian surat, ay namamunu do surat todii do panguluhon. Ido yanggo sahatna. Hamo kadongan na hinahulongan di bagasan Kristus Jesus. Hiado diingot uju tiki esemara molo tar lomoro ha marnida sada namar baju anak boru dada peloa pitrosai songon partikian noaing laho manebak manang patol hason holong ngiro hatusi alai ni surat do tu bagasan surat isi ni rohaniba patol hason tu anak boru manang namar bajui. Jala molosot dengan tulisan niba
Olo do saya jino udongan nabaga tulisan na surat jo bah tulis jo patol hason holong ngiroha etor senyum-senyum do pungwa nama tadado aung pengalamat tu siate gabe boto dongan dotong nai baga sarroha taringo tuan namar bejui jala molo nung pinasahati Roma balosna itor melubuk-lubuk go tarok-tok. Apalagi pitor carida do tadda-taddana. Molo atar khusus surati angai manem. Ngapasti on olo terningot do rupani. Ale molo kertas biasa do penolaka morangon nanti terningot do rupani. Oh tahe. Alai molo pitor karetas na ucison jinahon tertebu hiema. Nang pengasaut molo masih oliba jinaha mamustai surak non saya hira gobaran nito anodo na rotu nipi manang nian di depan anga herai bana do nang makatai merhite suraton asaboy do honot tamangi nang marhite suratido tolhas na di bagasar roha jala marhite suratido saya hira patar pardopahan hadirion ni sasahalaki sahat hita alai boy do muse surati molo pas kuliah iba kan marhite surat do muse pasol hason nadiro hatuna dua-dua bapa molo dimulane tertebuh yendo tabe mardongat tangyang ale molo petor itoru hatok tongos da ningon itu teh tedodo saya kira sarupa pengalaman tadi amanginang hira songonido naminak ni apostel Paulus ubahen nadidok huria Korintusi surat ni Kristus. Sahira hapataran ni Kristus do huriai. Songon parbue ni pangulaon nasida nama maritakon barita nauli tu huria Korin. Bohana sida marsaulihon, majakon, dohot makangoluhon, hata ni debata nasinaburhon niak kapanurirang, jala tarida sian ngolu nasida sigano pari, gabe patarma, hapataran ni Kristus di tonga-tonga ni huriai, dada holat tu diri nasida, alai dohot nang tuhumaliang. Amanginang, lausongonido nang hadirion niakana porsia di bagasan obason. Tudu-tudu ni barita nauli nasahat tu tonga-tongata. Dang betu huria Korin. Alai doho do tu sudena hita akana porsia di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Doho do nang sude ruas ni huria HKBP Serpongon. Sahira na tuhita manuaing tudu-tudu ni padohan hata ni debata di bagasan obason. Saya songonomma di dok apostel Paulus. Hamu huria serpong. Hamu do surat ni Kristusi. Ahamana naing dohonon ni hata ni debata ubahen na pola ikut dohonon na hita do surat ni Kristus. Amanginang adong hira dua hapataran manang lapatan ni akasurati. Songon natadok nakin na parjolo suratido nagabe identitas. Hapataran ni hadirion ni namanongos surati. Molo didok hata ni debata huria Korin gabe surat ni Kristus. HKBP Serpong gabe surat ni Kristus. Akana porsia gabe surat ni Kristus. Berarti naing pinangidoni hata ni debata. Hita saluhu namanuaing gabe hapataran ni Kristus di tonga-tonga ni ngoluta. Gabe hira refleksi donuaing turupuhon hata ni debata di bagasan obaso di hita.
sadia godang manuaing ngolutta nagabe marsinodang tuhumaliang. Sadia godang manuaing sodang ni ngolutta papatarhon hadirion ni Kristus di tonga-tonga ni ngolutta. Songo dia manuaing parange pabahenata ngolutta papatarhon taringo tu hadirion ni Kristusi. Jangan-jangan sotunggabe partuktuhat tahe ngoluta. Dangbe papatarhon taringo tu sodang ni Kristus. Dangbe papatarhon hadirion ni Kristus. Alay gabe mangabati hadirion ni Kristusi patar dopak humaliang. Gabe dohonon ni halak maon. Ay dia dodah. Asal nagwarna do halak Kristen. Alayla sohya marminggu. Ninna. Dia ma hapataran ni Kristus ya ni. Dia dodah. Asal ni ruas ni huria HKBP Serpong. HP. Dakya tu pertanyaan. Ninna rupani. Manang istilah ni anak muda nuaing. Katanya jemaah Serpong. Tapi enggak mau bayar pilihan bulanan. Cuaks, indah kan? Artinya, bohado kita papatarhon hamuliaon ni Kristusi, hadirion ni Kristus, marhite holong ngiroha, marhite hatulusota, marhite hati gorata, marhite haringgasota, marhite sadok parangeta di ngoluton. Omana parjolo si hangoluhonota sian hatani debata. Gabe identitas ni Kristusi. Nah paduahon molotadok surat berarti si buat tona dohita. Pembawa pesan. Messenger of God. Ido hadirionnya kana porsia. Gabe si buat tona ni debata dohita disadok nguluton. Pabuahita ng marsaulihon hata ni debata. Ido si patol hasota dopak humaliang. Jala ido sa sitonga amanginang si tuhuni ulaon pesta sedding di bagasan sadarion. 125 tahun ma dukko di padiri HKBP. Naparjolo pardonganan sedding Batak. Manang kongsi sedding Batak. Ima suatu lembaga na mangurupi aka misionaris, aka parbarita nauli, sian HKBP termasuk nang sian badan sedding luar negeri, lahu mamaritahon barita nauli, dopak humaliang ni Batak. Sianima mangherbang barita nauli, dopak toba, hubang, Samosir, Simalungun, nang akola, bahkan saha tu mentawai. Jala taidama amanginang, molotung jongjong penuaing, huriani dongata, isarani, GKPS, GKPPD, simar katapakpak dairi, dohot GKPA akola, songoninang GKPM mentawai. Dada alani sikis maidao. Alai samulana didoi HKBPS, HKBP Simalungun, HKBPA, HKBP Akola, HKBP Dairi. Artinya ini buah dari kongsi seddingi. Amanginang tabereng tung sian sadok kuriaido manupahi ulaun seddingi. Bahkan marpiga-piga hali program sedding ditotopon jala diulahon. Poladoh ya adong sehali program sanggolomboras manupahi ulaun sedding ninna. Lapatanna ganup akaina laho mangalopa di jabu. Aturanna piga takar hian ingolom manaleng silopaonon di papuli ma.
Dung pigatiki di pasahat may jala ima bohal manang bahagian operasional niakna sedingi asalam manupak mangerbang. Songonido nang aka setting nasa tu pulau rupat jambi do lan akana asing. Jala satu bagasan sadarion 125 tahun setting HKBP. Ima di program ni HKBP laho manongos 12 halak padita manang misionaris tu Afrika. Imana laho songon parbue ni sedingi dada holan di tonga-tonga di bagasa dirita be. Alai doho donang tuduru. Tuluar molona jolo sian kongsi setting jermado manedingi halak batak nuaing nungatikina HKBP. Huriata halak batak gabe manedingi marbarita nauli dopak halak nadiruru bangsota asadoho nang nasida marsaudihon barita nauli idon waing gabe HKBP gabe messenger of God si boat tonani Tuhani tu sadok portibion tu humaliang mamaritahon barita nauli. Hidup bahen nang diturupuk dipatik nakin baritahon ma barita nauli ditiki naune dohot nasone. Asa sadok ngoluta ikon patol hason barita nauli. Siboan tonani tuhata do hita. Hatahon nasitong molo nasitong. Unang gabe sipogo tona. Ima ngoluni akana porsia songon surat ni Kristus ikon siboan tona dohita siboan barita nauli disadok ngoluta namangi mamanginang tabereng ma songo dia hina hebang huria korin songon parbueni penginjilan manang barita nauli naniulahon ni Apostel Paulus dohot nangak kapar barita nauli na asing. Alay na menarik tabereng justru di bagasan turpuhon tung dirajumi jala di hati dakon Apostel Paulus do pabua dada hasurungan nai dada halobian nai molo mangerbang molo dengan harararat ni barita nauli di tonga-tonga ni huria korini. Bahkan dang gabetar tarela ibana. Tu pamikirion ni hajol maun na secara umum. Ala memang secara khusus di tonga-tonga ni huria korin jala ido gabe sikap mabarbar persalisian parbola-bolata di tonga-tonga ni huriai. Allah memang ada orang so Apostel Paulus nungajumolo, adong si Apollos, adong si Petrus, naung parjolo marbarita nauli di sang. Jala memang ido bakko ni jolma ala tertait di hadirion ni si Petrus doho si Apollos na memang benar-benar orator pembicara manang pengkhotbah ulung gabe godak kala simpatik gabe diidolakan mai. Ujung-ujungnya hola sahat Apostel Paulus so dia dope diulah Apostel Paulus ngapi terro penolakan hami kelompok ngisi Paulus do si Apollos do hami kelompok ngisi Petrus do alai ro Apostel Paulus justru madok pabua molo tung peboy marbarita nauli paulihon huriai. Dada hasurungan alai todi ni debatado napa tahu hok kami mangulahoni saluna. Molo tung peboy hugor gahami hamu gabe surat ni Kristus. Hapataran ni Kristus. Dang hadirion nami alai ula-ula ni todi perbadiado nang akai. Asa marhitesiani tutudo amanginang di bagasan partikiata sonari molo tabereng hinauli ni huriata HKBP Serpong hamajuonna bahkan di deba akan asing mungkin
boydo rajumanna jala dohononna bahwa HKBP Serpong gabe songon ikon manang model naikon sitiruon. Dihinahepang ngihuriata HKBPP secara khusus HKBP Serpong tutu nunga godang aka surat nadi Georga nadi suraton aka dongan aka naparjolo aka parbarita nauli nang aka ruas asa boy jongjong huriata satu bagasan obason alai ikon manat sotung gabe tapi kiri molotung pe boy hita mangula patupahon akan adenggat dopak huriata sotung gabe mangahut sangap tu dirita ido na pinaingot ni turpuhon sotung gabe dohonot tama ido hamido siswa buluni HKBP Serpong siano pukuma siana mokuma silangi hamido napajongjong garejaon hamido nomor registrasi 007 James Bond innam se hamido ruas naparjolo Cipuka huriai sehingga ketika ada orang yang baru yang mau memberi dukungan yang memberi hati dang itu siamu hamu na baru rodo ninna Ektor gabe holan raja panukunan soboy be ulah onoton ngasongono garejaon bedang boy be ganggu onon nga mulai senda jolo nga patro mation down amanginang ikor raju mata molo pe hebang molo pe dipake hamu molo pe dipake hita pauliuliho kuriai marsangap ma debata guarni tu hatai mana marsangap jala molo tumpe nunga marpiga-piga halak natar guar ketua pembangunan sampai saat tu bagasan obason amang ula-ula name dohita na dipake di parar Tuhani laho pahebak pon huriai marsanga maibana molo adong na boy tapareahi tapature marhite ngoluta marhite rezeki na pinasahan ni Tuhani asalam ngarsa la salam mangerbang hapataran ni Kristus di tonga-tonga ni huriata doho nang akahumaliang ido tujuan na paling utama jaladang magopo mangulana denggani balik sado molo sai maus do tahatahon hamidu parjolo hamidu rajolo molo perayaan ulang tahun ikon ibana muse madok hata do mengobus lilinna molo dangi dan sah ibana bah ngabahaya kan ngabahaya betong amanginang kita mau katakan bahwa kita semua adalah alat Tuhan. Ido naneng odol hono ni Apostol Paulus. Atau di ido napa tauhon dohot nama makke nguluta. Alani amanginang asa boy manggorga akanauli manuraton sejarah nadenggan di tonga-tonga ni nguluta di rohata. Dang pola lo jahita ingoton ni halak na dipudi dwe. So pola dohonota tarlumobi iko dohonota ingoton ni Tuhani jala suratonon na disan na taulai jala dapotan uli pasu-pasu dohita siani ai molotung di parar hita na di pasu-pasu do nak kita asa marhite turpuk jamita sadarion pinomat sitolu hal natadok nakin ingotot tama di bagasan sadarion na parjolo ala surat Kristus dohita gabe identitas ni Kristus mahita na papatarhon hadirion na hamuliaon ni Kristusi marhite ngolu parange do nang sadok ngoluta na paduahon ala surat ni Kristusi dohita ikon si buat tonan itu hatta dohita dopak kumaliang marbarita nauli dada kolat di tonga-tonga ni nguluta alai dopak kumaliang asalam sar asalam rarat barita taringot tutu hatai na patoluhon tapangido ma tutu hatta asa dipake di gorga nguluta tarlumobi ate-ate nang todita
lahu manuraton akan adinggan di tonga-tonga huriata HKBP Serpong secara khusus dohot di huriata HKBP secara umum. Jala taingok ma molo dipakai jala di parar di batahita iba nama namar sangap marmulia. Amin. Martangyang maita. Mauliate marohanami ale Tuhan. Ala di gorga hodu tuturo hanami panuratan niaka nauli marhite barita nauli. Di tongosodo akan aposom manggorga di bagasar rohanami. Asanam patar hadiriomu hamulionmu disadok ngulunami ganuk marsada-sada. Jala di jauh hodo hami nuai ngali Tuhan nami. Gabe si pasahat tona, si basahat barita nauli na siyakoy. Tu sadok portibion. Jala ido si tuhuni, ulaun pesta 125 tahun, jubileum 125 tahun setting HKBP. Asa hami, huriam HKBP, naung majakon barita nauli, tarjo pararaton barita nauli, tu sadok portibion. Songon amanat agung na pinasahat ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion barita ho kamu ma barita nauli. Asa sadok ngulu nami naing pararaton barita nauli. Jala mauliate madihuale Tuhan nami. Molo di pasu-pasu hohami. Dipakai jala di pararar hohami. Manggorga manuraton akka sejarah nadinggan. Surat nadinggan di tongani huriam. Jalan aing pakyo mututui. Ganup marsada-sada hami. Manuraton akka sejarahi. Di tonga-tongani huriam. Pasu-pasu hami marsanga mahomar hiti sadok ngulu nami. Asa marsiadu hami patupahon akka nauli nadinggan. Dongani hami toktong ngali Tuhan nami. Atong pasu-pasu masadok huriam. Asa toktong borhat mabaritahon mabarita nauli. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pasu-pasu manang di bagasan no basonak kadongan nami. Na di bagasan parsahiton asa giramar hamalumon. Na di bagasan arsak niroha unang gabi marsak. Unang gabi gali alalem margugo. Totong apuli nasidali Tuhan nami. Pasu-pasu kami asa tukpa-tupahon akka nauli nadingga detongan ningulo namin. Di bagasan guwarni anakmu Tuhan Yesus Kristus jalo matang yang namion aliamang. Amin. Hamu kadongan tapapunguma peliata laos hukma hitamaride sian bukwe de nomor 616.
Huria na hinaholongan ni Kristus, jako kamu masodang siya Tuhani na manodangi sa dokdalanmu. Mardalam mahorap Tuhan Yesus, asa unang liluho, alay tiurma akadalanmu. Jaloon mo ma nang hatuaon doho dame, marhite todi parbadia. Laos ma digohi holong ni Tuhani roham. Asalam manada ho diakka pabahenon ni debata. Patupahon haluaon tunasa na tinokma. Sai di pargugoy maho. Marsitutu pararaton barita haluaw ni. Amen. Saya pergogoy mahami ale Tuhan. Patinggil ma si parionmu. Roha ng pikiranmu. Manangihon parsuron na ditonga-tonga ni ulonmu na maragami. Sa ito dinaima mangalehon hiras ni roha diho, gabe parbarita nauli. Ale Tuhan na. Tatangya kon ma peliata ale debata amana mina di banwagijang. Hodo haroroan di saluhut silehon-lehon nadinggat dohot nasa ulibasan na mauliutus. Hupasahat hami masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gebe uap na khusus di jolom. Pasu may jala ramoti. Asa huparhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni uriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami, godang ni silehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Nasana nilehon mi. Ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami jala debata nami. Hamuliaon dohot puji-pujian madiho rodi saliling nililingna.
nunga di tahun hona porsuk, use mudarmu humokop pami pardosa, asa Tuhan nguluak kami. Disuruh hodo sisianmu mamaritahon barita nauli tu portibion, alani ido ubahen las rohanami nuaing, ay nunga saha tuhami baritai, gabe jumolo hami jupangan martibakon aka bangsona asing. Saya lehon matodi porbadia tuhami, asa mangoloi hami diajar dohot poda nasian hatami. Saya tabai hapor siaon nami, jala lokangi rohanami sian portibion, asa jolma nabadia, jala naib baru hami, di parbagahodo oloanmu pangiduan nami. Asima roham dohot diakana sotumadaho, dohot halak parugamon asing, akana hudul dihahulumoni. Saya das nasida, asaro dohot nasida marpungu di huriami. Saya sungguli ma rohani halak Kristen, suruh manasida mamaritahon barita nauli, asa tahu sira dohot palito nasida di portibion. Saya ramoti mahuriam, jala parsahalayak ke parhaladom, laho mamaritahon hatami, dohot pasuluson sakakmu. Saya suruh ma akka pangula naburju, tugot, tusigotilon nalabasi, asa di papunguna sida na tahu tu harajonmu. Saya ramoti jala paso-paso makana posom, na para raton harajonmu, di tonga-tonga ni naso tumadaho, dohot di parugamo na asing. Lehon tu nasida gugu, benget ni roha, hapor siaun dohot pamopomon ni roha, asa pirto dina manaon-naon, paimahon akka naulo panguluon. Saya lehon apul-apul, tuaka pangula naung loja, apusi ma ilu-ilu sian matana, saya marparbue bahen ulaun nasida, asa marulopolop nasida mamujiho. Saya ramoti maaka huria, naung pinapungu-pungumi, idukna rodi ruasna, pada usian nasida, pangaleleon manang pangarupaon ni parjahat. Saya unang luas terabat, harararat ni barita naulii. Saya pademak maaka musuna, saya rahon mahalak na disadok tanoon. Asariana sida rotu huriam, sian utara rodi dangsina, sian habis saran rodi hasudutan. Asa domu hami sada huria nabadia, namar hatopoton, Tuhan Yesus Kristus, ido raja dohot Tuhan. Bahin hasangapon ni debata ama, saliling ni lelengna. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajonmu. Saya saut malomo ni roham di Banua Tongon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai ho. Mulak mahamu di bagasa dame jalohamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasaur honma damena tutodim. Amin. Amin. Amin.
apa kabar semuanya? Perkenalkan, saya Nicholas Simarmata selaku Ketua Panitia Bible Camp Remaja 2020. Perkenalkan, saya Jessica Octaviana Mandal selaku Wakil Ketua Panitia Bible Camp Remaja 2020. Halo semua, perkenalkan nama saya Andres Stefano Sianturi, saya dengan Gita. Wah, udah bulan Juni nih, yang artinya sebentar lagi kita akan mengikuti kegiatan Bible Camp Remaja, teman-teman. Teman-teman pastinya udah pada tahu dong kalau kita akan mengadakan Bible Camp Remaja. Tema Bible Camp Remaja tahun ini ialah Crown Chaser. Dan subtemanya adalah Remaja HKBP Serpong memahami dan mencapai tujuan hidupnya di dalam Kristus Yesus. Kegiatan Bible Camp ini akan diselenggarakan pada tanggal 5 sampai 7 Juli 2024 di Villa Mutiara, Megabendung, Bogor. Nah, teman-teman, di acara Bible Camp kita ini akan dihadiri oleh beberapa pembicara yang berbeda-beda di setiap sesinya. Tak lupa juga akan ada games dan kegiatan api unggun yang gak kalah seru loh, teman-teman. Jadi, pastikan teman-teman semuanya mendaftarkan diri di formulir yang telah dibagikan Abang KKPDR ya. Sampai jumpa di Bible Camp 2024 teman-teman remaja. Bye-bye. Yesus memberkati. Horas!